bwsaini bumung Ganesh Debbarma, bono bwskang phaiwi bini kombol nahana bagwi. Jotono ang koinai, ani poribarni bagwi suridi, ani bagwi suridi. Ready tongmani bagwi ang koyo. Robaiti Debbarma, bwsaini bumung Romoni Debbarma. Kasiri mano hinwi je kombol bangnani tabukni bising chengjaknai. Sabotwi use khai khai ang koinai, ang bisi kok. Sir, belai kaham kok sai khwnamani bagwi chwng tabuk swrapsani bisingo. Robaiti Debbarma, bwsaini bumung Lokhi Charan, Lokmi Charan Debbarma. Kwrwi. Koinai Bichitro Debbarma, buphani bumung Sukuro Moni Debbarma. Bumung Sompari Debbarma. Sochi Ranjan Debbarma. Mukul. Debbarma, bwsaini bumung Porbina Debbarma, bwsaini mung Porinang Koina. Tini 2 tarik January 2020, chwng oro Champahawar Anchal Committee, IPFT party torof theke chwng oro kaisa chikonsa chwng kombol bakha. Chwng sai mano chini o amchaio kwbangma chini bigra tongo, gorib tongo. Abono naiwi chwng je borok most needy, jebo nangkuknai, abono chwng jachai khaiwi, oro chwng 60ta chwng kombol rikha. Tei ang kha kago oroni borok rok kisa kisa borok chubajak kha. Tabuk kwchangma nwng jotono sai mano chini borok rok ri kutung kwrwi, nok rok hamya sita pita. Abo bagwi chwng je chini mansak chwng kisa sa borokno chubakha. Ang kha ko borok hamjak khana. Tei oro chwng teibo chwng khna sonai rokbo chwng teibo baknai. Abo ayang Asrambari elaka o chwng baknai. Jotono oroni chini borok rok kwrwi rok kisa subida manthung. Tei sema bo haino ang kaitham jaga bakha. Taklai bo haino chwng ek duita jaga chwng baknai. Obo chwng chisa chini token of love to the society. Boni ang jotono haino hai belai hambai.